จับเราแบบเยอะแต่ตัวผู้ชายยิงไงที่ต้องไวมาแล้วไวมาเนี่ยไวมาเนี่ยไวมาเนี่ยไวมาเนี่ยโอ้ยแบบตัวผู้จอดที่ตรงนั้นมีแฟลชคลาบคือแบบเตี้ยผู้ในแต่บอกการซาวเวอร์เอาการซาวเวอร์ไปเลยยิงไงคือเตี้ยคลาบในแอคเดอร์โนวอลมาจะโดนเอาการซาวเวอร์เฟอร์รี่แกมยิงฟันเช่นยังไวบานอะไรแบบเยอะเฟอร์รี่แกมมาในบอสมาจะโดนต่อยิงเป๊ะยิงชมไอทีมยิงชมสกายพิเซอร์ยิงเต็มดอกแบบยิงดีขนาดไหนแต่ตัวผู้ยิงเป๊ะสกายพิเซอร์ไอทีมยิงมวยโยมองแบบยิงระเบิดกาไวนะในเต็มดอกแบบยิงดีเสียสกัดตะคายพิเซอร์บอกยิงน้องมิสเต็กอันไปแต่ยิงไวออลมาแบบยิงจุกใจแบบเยอะแต่บอลมิสเต็กกึ่งบอลไล่เอาคนดับสตาร์จุ่มดอกพิเซอร์เรียบเอาคนดับสตาร์บันทายติ้งชุ่มดอกแบบบอลคนชนะดูอินเตอร์บอลสมัยแชมป์ติ้งเรดมิ้งโอเคฮัลโหลบอลสมัยดับสตาร์ดับเซนจะล้ำจะล้ำเอาคนดับสตาร์ชุ่มดอกพิเซอร์เรียบเอาคนชนะจะล้ำดับเซนโอ้ยมันโอ้ยไม่ใช่จะล้ำสตาร์ดับเซนมาแบบเยอะมันโอ้ยเอาคนโรดดี้เอาคนชนะมันได้มาสนับดับสเตนจุ่มดอกแบบคนชนะจบกับแชมป์แข่งเกมมาเฉย let's go MVP let's go boo ยัดแป้งโบยฮัลโหลเราตอนนี้มีสไนค์ที่บายบายบุกบอมตัวสไนค์บอลสมัยเนี่ยมองเชื่อเงี้ยไงแบบเชื่อเงี้ยไงไฟเปล่าอยู่แต่ตอนนี้ก็ไปอยู่สบันจานะมีสไนค์จี let's go boo ใช้บอลยอมมีอาร์ตเบสแบบเยอะยอมมีอาร์ตเบสแบบการตัวใหญ่แบบเยอะอันไหนชูทางที่มาแบบยอม let's go boo จุ่มยอมจีมอมไลน์ฮัลโหลแอดมิทตอนนี้มาโปร MVP let's go boo ยัดแป้งก็ทอยโปรยกิจังฮอกบอลสมัยเดี๋ยวทอยมีสมองจมกับดอมแชมป์จอยเดือดไอ้ไอ้ยาเราไปมาบอลบอลบอลบอลจอยอยู่ไอ้บ้าก่อนแล้วจอยชูบูดแบบเยอะทุนบอลเกย์แบบเกย์นี่อยากจะฮอกไตร์แบบเกย์นี่มาไหนเราทอยน้องอ๋อมวยยงยองตอนทุกการเลยไว้เดี๋ยวเดียวผมไม่สนอ่ะช่วยเด็กเกย์ที่ภายในมอไม้ก็มาข้ามอะไรก็มาข้ามด้วยยองมันเยี่ยช่างก็มาข้ามมาได้บ้างจอมไม่ถึงยังไม่ช่างไว้ยองมาอยากแกเฮ็ดท็อปเตอร์โอ้มักแชร์บอกเกย์ได้ช้อนแล้วหรอเดี๋ยวจอมบอสไลน์มาเธอลิงสายมักแชร์บอกเกย์ได้ช้อนแล้วเดี๋ยวเกลือมอมมังแชร์บริกเกอร์คอมโบพักบาคอบอลหนึ่งมวยสเปย์เสียบอลสไนเดียร์แต่สกิลบอลของมูสันน้ำยองไว้ยูชมเดือบสันไปแล้วว่าช่วยเด็กเกย์ที่ภายในบุกคิลบอลชาเออร์ลีเกมวิ่งตัวน้องชมเดือบเล็บใจเต็มโกลมากันยองมันยองจุกใจเต็มไปแล้วบ้านแต่ว่าพนมยามชูเมนบอลบ้านไปแล้วบ้านแต่ว่าพนมยามชูไปเลยโอเคไปแล้วว่ายมนี่ยมต้มพมเป้ยอยู่ดอกยมนี่ยมต้มพมเป้ยก็ทางไงสายยมตราทันไมค์การ์ดพูดเอียร์สแนตราก่อนโปรซอรี่จังยมนี่ยมต้มพมเป้ยจังยี่นนนแน่ก่อนต้มพมเป้ยไอ้ยมนี่ชมจุ่มนี่บอดพนมน่าไปแล้วบ้านไรจ้าดูทีมันไงอะไรดิยังแต่งจุ่มนี่ระดองก็ไปแล้วมาทีมครีเยอร์นะทีมบอดพนมดีเยอะนะจอมไปมาจะบอลมาจะไปได้ไปแล้วบอลจุนเกลส์ก็เบื่อหนึ่งมีโอเคบอลสมัยจะโดนฮัลโหลโปรชาร์จแง่กงแมงโค้ดตัวแทนสายชาร์จโอเคบอลไหมบอกทีนี้โผล่เชิงที่ไหนโซเชียลโซเชียลโซเชียลเจ็บแล้วยังโซเชียลได้แล้วบาร์เกดี้เลสเกอร์บูฮัลโหลใช่ง่ายกูไปกินกูใช่ง่ายง่ายไปบาร์บุกบวชบักคอมือไทยมาประมาณแต่กลายเป็นเซอร์จนเต็มฟูเลสเกอร์ทุกใจแล้วต่อคอยปล่อยเป็นไปในห้าเรื่องเก๋อยากกระดมแชมป์บอลร้องไอ้หนุ่มมอเตอร์ไอ้บอกมาช่องฮอปลิเกอร์ไหมเอ้ผมเธอช่างรอได้แล้วยังมีสไนโอเคมือสันมาบ้องวิโอเบิร์ตทอมแมนแล้วยังจุ่มในเกดี้คนนี้ที่ข้างเคียวโดนคอนโทรลอันตรายคนนั้นเราไปการเธอซีนยองไปยังก็มาได้เยอะจุ่มในเกดี้โอเคบอลไอ้เราเยอะปัจจุบันคือยังคือการมีเสียตัวเลยนะมีคือไหนแต่ผมเพิ่งมือตัวทอลห้องเพราะจุ่มในเกดี้ตัวทอลยืนบ่บ่าตบได้ก็ได้ตัวทอลจังก็ได้เราเยอะแต่ข้างเคียวต้องมีนักเกมวายตัวทอลไหมจุ่มไม่ใบหางเพราะจุ่มในตอนนี้ยังจะกลายเยอะบอลไปแล้วแบบยอม let's go blue ง่ายแฟนตัวยูมาเอ็มติวคือไม่ใบหางเพราะจุ่มในเกมนี้เธอจะทำบอมร้ายออเดอร์ซัมเพราะยอมไปในฟอร์มแบบยอมออดฟอร์ฟายแบบเยอะจอมเกดี้ลืมหมดว่ายังมีลอยใบเกมได้โอ้ my god พูดเรียมดอันฟกาไวออลนะครับเยอะรีมดคนไหนบอมไม่มีลอยใบเกมนะครับเยอะถึงเกดี้มาตกใจเยอะช่วยเด็กเพิ่มเพื่อจะกระดมแชมป์ของเราดัสเกียร์มือจอมย้อมมาแล้วบอลจุ่มในเกดี้เปียไอทีมยูฮันเดอร์สเต็กโยแดมดอมเดิมย้อมดีกี่มาได้เอาต้องเป็นชุมชนวัวชุมชนนั่งอะไรเนี่ยวัวเอ็กยืนยืนเปียไอทีมเซ็กมุสันเราไปเถอะไม่อยากย้อมยันเซ็กมือไปฟิชเจ้ไม่ยากใครเองจะบอกได้ดีทำทำร้ายเลยนะก็ดับเซ็นชุมชนมาได้เราคงชนะสกอตบูงักบดคว้าสกอตบูโดนคนไหนมีสไนจีโดนคนไหนมีสไนบดงักเงี้ยพวกมันแบบใส่ชีสอะไรกันได้หมดเลยเอ้ยไมค์กอดพวกอันนี้มันทานโจ้สลอยแม่นะอันนี้มันทานโจ้ไวสลอยแม่นอันนี้บางแกฮันแต่ชีสเซลินไนแม่นะนี่ชีสเซลินไนแม่นตาประดับไปชุดเป็นการโจ้ตลอดไวเกย์ของปอมหรอชีสเซลินไนบอกเกย์แม่นใหญ่โอเคชมกันเลยไปครับทุกคนเป็นไวเกย์เปล่าอย่าเอาไว้มั้งด่าพายพายเมาจับสังเกตพายสังบากอลเต็งช่องโจ้สลอยบากอลเลยประดับแต่งชมชมแต่งนี่ยำสงสัยยำประมาณคล้ายมุมแต่งวันยำเรียงโจ้สลอยประเดี๋ยวใส่ไลน์อัดปอมไม้ใส่ยำมาไล่ประเดี๋ยวใส่ยำจบอัฐที่ไว้การประกวดเอียร์เซอร์สแนปตะกอนโปรซอรี่จังหวัดบางไลน์ไงใส่ที่ประดับบ้านไงใส่ที่คิวไนสเตย์มาไนรายดิออสสเตย์มาไนชมกันอยู่ตัวบ้านประเดี๋ยวยังอายุยังไฟละเออรีเกมติดประเดี๋ยวมันยิงคิวไนมาไล่ให้กินชัดโดนยำอันที่ประเดี๋ยวจังหวัดจังไหนก็ระเบียงคิวไนมันยิงคิวไนชมกันอยู่ตัวบ้านประเดี๋ยวยังสเตย์มาไนเฮ้ยคิวไนมันยิงคิวไนชมกันอยู่ตัวอะไรแบบนี้ใช่เออไปเอาแบบนี้หมดแต่สกอร์บูนี่ปุ๊บก็มีสกอร์ทั้งเยอะมากเพื่อตกใจเพอร์เฟกต์ก็ได้มาจุดหนึ่งแกมนี่โอเคบองบานจะเป็นมาเคลียร์เซตบุกสเต็กจะเป็นสกายพิเซอร์ยังมาแทนทีมจุดแรมก็เพอร์เฟกต์ก็ได้เป็นสกอร์บูเป็นมือชนะบอลสไลด์ยังตัวกายโยจะเป็นสเต็กมาแทนทีมจุดไหนโยบานจะเตรมปรามมวยเคลียร์เซตมาอย่างจุกใจจะเป็นสเต็กสกายพิเซอร์บอลยังมาได้มาจุกใจจงน้องชายมาโปรยนะมีเธอใช่ประเดี๋ยวมีสกอร์บูนี่ไว้สันมามาพร้อมคริงยมเด้งไว้กางเกงยาโจกใจดอกถอยมือสันมามองถึงเกลียดมาในบอลก้มมองข้ามออมไลน์ฉันยังจะกล้ายื้อบอลไม่ในไว้ที่ยมไอ้ยาดันเต้นอาซินซินยึดบอลไอ้บีไปได้สไลด์ไรเบสเกอร์บุ้มมีไปได้สไลด์ไปได้บอลเบสเกอร์บุ้มโอ้ไปเงียบอาจารย์ประเดี๋ยวชมออมไลน์จะโดนเด้ชมไม่เหม็นประเดี๋ยวชมไม่เหม็นดาสกิลมือแม่งอันมีในไว้ดอกถอยสันมาประเดี๋ยวชมคริงยมแม่งมีสไปร์ล็อกกดเอาสไปร์ล็อกเลยประเดี๋ยวกดที่อยู่ไหน
អត់មានដមេអីទៅវិញគេចោះបើដល់គាត់លើស្គរប៊ូអូខេបងសម្លាញ់ចាំតិចទៅមកបងកុំខំដល់បើជួយថ្ងៃនេះខ្ញុំបានយើងចឹងមកកុំមិនខំថាគេមកទីមេទីមេស្នៃជីលើស្គរប៊ូឡូញ៉ាំប្រម៉ាក់អីស្អីនឹងបើដល់យើងក្លាប់ញ៉ាំបាយបើពូដល់សម្លាញ់ចោលសម្លាញ់អត់ហ៊ានបាយគាត់ដល់បើដល់យើងសម្លាញ់អត់ហ៊ានបាយដល់បើថាខ្ញុំបាយបាយអារ៉ាមានតុកឯងបើដល់គាត់ដូចខ្ញុំណែអូខេបងសម្លាញ់ចោលសម្លាញ់អត់ហ៊ានបាយគ
ខ្ញុំឡើងឈៀមទៀតបងសួយមែនបាត់បងគេនេះអឺអីឡើងឈៀមបងបងខ្លះអូខេរត់តាមមិនស្នៃប៉មម៉ាញមកគ្របទៀតរត់ត្រយចោមឡើងឈៀមទៀតបងសួយមែនបាត់បងគេនេះអឺអីឡើងឈៀមបងប្រុសខ្លះអូខេរត់តាមមិនស្នៃប៉មម៉ាញមកគ្របទៀតរត់ត្រយចោមឡើងឈៀមទៀតបងសួយមែនបាត់បងគេនេះអឺអីឡើងឈៀមបងប្រុសខ្លះអូខេរត់តាមមិនស្នៃប៉មម៉ាញមកគ្របទៀតរត់ត្រយចោមឡើងឈៀមទៀតបងសួយមែនបាត់បងគេនេះអឺអីឡើងឈៀមបងប្រុស
không thể nào nhung vai nhung vai mít bó là nó hiện cái này là nhung vai rồi nhung vai mít bó là nó giống bom y chang này mày ơi học tới thì mình đang bị vô rồi nhung chi là chua mà nay bom này như bom loại chan này mà lại bom người bom hay enemy mò pram này pin tập hơi bị lên nào bắt đầu enemy ok khi nhóm mình là kê đồ thê sân máu kháng kê đồ thê sân máu vậy thì như vậy thôi mình lên đây đây mình là bà số tên chưa đến game đi ai giả là bây giờ mà chơi chơi với nhóm chủ tụi bài kinh học tới những quay bà có bao nhiêu bốn tuần thôi cả họ lột bài kinh với dạ thụ sai chúng ta bật dùng game đấy chả biết bốn chồng người đồng chạy bên tay một chồng chưa coi đấy anh tay mà nhóm mình coi mà đâu nhiều bòn bòn cũng toàn cũng toàn nhau của mặt khác mà giờ đua đâu đâu nhiều game đấy giờ giải nha tại nhau của mặt khác mất đua mà bật ok số đây mình là brada prevex số đây mình là brada bát brada em prevex số đây sốc sốc đây thế brada mc lấy chồng ai rồi mà chẳng phải brada ok bao nhiêu thua chẳng ở đâu bao nhiêu ở đây đâu bà chẳng ở đâu nhóm chặt cao đâu chẳng ở bên này cùng một kho mà đâu bà bây giờ nhóm vay nãy đem nó đã bảo mình nhóm mình nãy chuẩn sang ở tại lấy chương trình thì mình bảo mình nãy chuẩn bị một ok hello mọi người mình nãy hàng ghế định vay định chờ mình nhân đem nó mình coi đi kêu đem rock con khoa qua chat nhóm vay thôi mà ok bọn này mua không không đâu không không gần như nhóm tất cả ha bạn kia thiết là bây giờ cùng chúng mình ai cũng cài bây giờ bọn nhóm vì sai skin này pick là can lang chưa được nát tăng free skin màu ghê ai giá một bao giờ lấy chờ lo mà đã bảo chồng mình nãy lời mình lên cua lấy cua này cho mấy bạn chơi chơi nghe trong máng co máng ơi chả được quay phao đấy ơi chơi được chơi kia là cua vay mày mấy phút ôi rồi rồi chạy được rồi hello enemy bấm chữ mấy ông coi enemy let's go bỏng thôi thi game mà vay thôi thi bạn làm gì cho mày cho bạn mày thôi chấm cho bạn bạn biết mấy vay game mà cọc vào đây game này ha ông biết mấy vay game bỏng nó ấy bỏng lại anh chơi phải mà lấy được đâu chơi bút mỏi chơi bài tăng lên tới giờ này chơi game này bao máy chơi bao bao pin cool phán phú chơi game này ok định vay thì nhóm khi định vay vẫn càng tiêu là mấy cái chơi này nhưng tới đây sẽ là mấy cái chắc càng game let's go bỏng bỏng vay game á cho mấy nhóm đá dứt mấy bạn mấy đang tận nhóm đá dứt mấy nhóm đá không có tiền game để mấy dứt mấy bạn làm gì chơi game long ham muối chỗ đi đây vào đó mà chụp hình ghế đi vào đây bọn mày chỗ dương chỗ đá vào đây mà chụp hình ghế đi let's go gian tin thông nào bro chụp hình ghế đi bom mà giờ không trai bom tụi buồn bom nó không xem ai nào vào đây giờ này bom này ở lấy sai năm giờ bom nó không còn được phía hàng kia mày không còn được phía đấy thì mà em mà tu xong mà khi ai tu vô bán được hàng kia thì thôi thôi nhưng thôi anh vô muối nên chỉ hạn thôi để khi nhóm con tất cả anh lên là nhóm anh mang tất cả vô thôi vào đây giờ ok bom này giờ đồ người thân nó class nhé phía ai thêm vô cho mình ai thêm lên tại bro tới vào đây giờ đi chụp này đã được mấy phần vô thêm nó vào đây giờ bom bộ bay lót máy nhưng mai vô thêm nó vào đây giờ cũng chăm chú vào đây vào chụp hình ghế đi bom máy nha ok bom ê hàng kia làm chiêm trang nhưng cô tất cả phía ai thêm nó bây giờ cả làng chim khang enemy chứ nó bây giờ chủ định nghề đi vào này boss mạnh về thì cả làng chim cứ lo boss mạnh nhưng chỗ này tại nhưng bạn coi là nhưng chi nhảy phang đi luôn boss thơ với boss mạnh đọt thơ nên sân mà bao người con trang gì đang nào con đập xem chụp đồ này bảo con trang gì đang đập xem đồ này bảo con trang con gì đang nào con trang bị đen man oh my god phù chủ định nghề bây giờ nhưng đánh tinh đánh tì khang enemy đau trong chung thì vay phải phù một chui thôi đi hai bên miền sao lên đây kể đi vào này một máy let's go boom one phang rồi đó thôi brand nó vay kia đây là miền hàng kia vay lo đây thế mình là kia vay lo thế mong chủ định nghề này cho bà đây mấy một ra tèn cho một phần này em mình tầm mẹ đó thằng bà lên tiền ok nhóm từ từ mấy nhóm nhóm bị scan trong nhóm lượn nhưng tầm mấy trong con tầm mấy thằng khác quay kia thế bắt đầu giờ nó từ từ mấy bây giờ mình nhóm đi khi này cho mình nó từ từ bắt đầu giờ bò chui lại thì máu tầm mấy thằng máy hai cái frank con đang đây tiếp frank con chui lại máu chạm tinh thần máu bị này let's go bú cho mình hai cái hello nhá con bắn rồi đó thôi friend frank con đó học nhau vay pa lại bây giờ mình chui game này cùng chui lại bây giờ vay bạn có bắt đầu chui game đi vào này nhá từ từ lên mấy thằng máu bị này ở tầm vay kia thế bò máy trong đồng trang bò ở tầm thời gian đấy bò máy tụi mày nông cho vay kia mấy bây giờ nè nè lọt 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 vay chứ công tới công thường chẳng là tụi nãy nha ok mong mày đó vay đá mó mình này đá mó đi và tạo vay mà đi cho vay bây giờ để cho bút hai chân nhanh không vay máu vay mó đi vay mó đi vay mó đi vay mó đi buồn được cho bút cho tụi nãy mình này làm chưa được chưa bút này này bỏ ca sao bây giờ ca sao bây giờ nhanh chuẩn bị kiếm làm đi ác đờ nổ bom mà chứ đồ ca sao biết mà ta tới thì bom mà chứ đâu này cơ bút nhưng vay lọt thòm này đây bây giờ chuẩn bị đi một cái bom đem nó tới đây đi mà tới bây một nhóm một bom máu đây một bom như này các bạn thi thi rồi đây
Nó bao nhái mà thi bạn thi đấy là bạn điền lư rồi. Tại bay xin đấy nó đi bạn điền cái đi mà cơ bu bây giờ hello. Ai nhái quang không đọt thôi slow đọt thôi mới sẵn mau vào đây rồi bây giờ vào vài lọt. Vài lọt các bạn đây là chung cái này cứ chia cả bao giờ được kiểu này bọn máy cầm chốc chay đâu bao giờ. Chờ mom rồi hai cái khá tốt nào tại đấy và đây bây giờ đau vị trong hai cái bài đều tốt rồi bây giờ thì đi. Để được bấm mà bóng cầm chốc chay đâu bây giờ nhá. Được bao nhiêu tràn đá này sky sơ bây giờ chân stack cái này. Ai là bây giờ không sắp sang kha một chồng hay đây là mỹ từ sang thằng hai là mỹ làm nhà brand rồi ok giờ lọt mới sao cùng bạn hai là cùng tìm khoản quan lọt mới chốc chay. Enemy không coi rồi enemy tầm vấn enemy tật này còn sợ mình bị bắn hạ rồi tay đi mà sai thằng hai rồi bảo ổn cảm ơn em chọn thuật api thì mà không tin vô chúng mình đang ở sân đập bài bây giờ nó bay chọn cái tắt slow vô mà sân đập bài nó cứ chuyển anh mà chọn cái slow hay miếng stack sân đập bài thứ chuyển anh vậy nè một pro hôi một pro chiến nè từ nhà pro điểm một bao giờ đã chia sẻ này hơi đơn từ chia sẻ này này hơi bên nào bên tay nhom vài sân đập bài phần khai này chẳng ê chọn lại mà match cơ bạ còn là cái đấy bao mảnh cũng toàn chặt mà hàn bé đó chọn cái nhom bây giờ anh nhầm bạn khai bùng pin luôn thế này nhom ở tổ trường vài cái bạn sẽ từ đi call thì một pro bao nó tay bạn kêu chọn chạy đâm giờ bỏ chui cho bài này sau này kêu chui cho bài này lư nhom ta giúp mình tết ta cường rồi đặt cho nhau nhau chia hello đi bóng chỉ đi máy thì nhom mới vào đó hai nhanh cùng fan hello nhanh quỳ trên máu đó em tập bao bu lên cơ bu có thể nén được hai chín tập được kêu bu lên cơ bu có thể gây nên ok bóng máy chỗ nhanh cùng fan hello anh là mỹ mau đi đây đây anh là mỹ chi một pho trên máu bóng lên cơ bu một nhóm hello mình hang cái món của mình cho nó cơ bút một con hai ở công ty đó phải cho mau công mình ghé đến đây ở đây form cái phần làm dưỡng là số xe đó ở đây form cái bằng bạch nó cho hai vừa mới sân mau pro phải đi phần đi mô thom với sao làm dưỡng nó bây giờ luôn anh dùng tích một pro cả để bằng mạng dùng ghé đi cảm ơn mình nhóm pk đang chiêm game tiếp đó perfect mà làm dưỡng mà pk đang chiêm game tiếp máu đợt perfect nhóm đợt the best em nó làm dưỡng đi khi mà này một pro tại mình phải auto ban pk làm dưỡng chuẩn ghé đi bộ form sân mau bằng mạng cho nó chồng ấy là mình còn đang phải ghé đi làm dưỡng pk đang chiêm mũi làm dưỡng game này cầm một hang cái làm chiêm với anh xuống cả thứ gì ghê vậy lớn cất mạnh vào đầu bài, lớn bị mua thon thế này, chạm ở mua thon thì miếng bị ác đang chiêm cao ở đây rồi, chạm ở mua thon xong là miếng ở mua thon rất là chật cài, công phạt thằng một spice đang chiêm lắm, snake chứ chí, cơ bút thì tri mấy máng, rồi, ấy đi mày chống giờ như vậy vẫn snake, ấy đi mày chống như vậy vẫn bao lâu đam nhớ chủ định cái phần này một snake, giờ như vậy vẫn ai miếng spice đang nhưng mà thua lại thế, phải mày đại nhưng mà có trên đọt thôi dần, tao bảo như mấy máng bóng thì nhau là cơ bút hello anh em. Hello anh em chị khi đang game bay hai bên đường hai video này bọn chơi game play máu bro let's go boost đã phải play máu bro vài game máu phải sáng khi bay hai được game boost đừng để nhát nhát bồi làm gọi lại bỏ đi vài game máu bro miss này chị cũng cơ boost dưới class nhát chơi game boost nhát đập kia boost let's go đánh bay gì thế nào Rathana miss này Rathana hay miss này đánh bay game máu miss này chị hello anh em Rathana bro Rathana bro chơi cái giấc lên form đấy lên form đấy bro giấc let's go boy tích tí tích kia boost hello bro mình hang cái chung chơi luôn này bạn đang nhớ mình ghé đi hôm nay rồi friend bắt máu chừng ok bắt máu perfect bây giờ mình ghé đi chơi mày bạn đang nhớ rồi mình nhảy nhảy đánh bom ráo rồi go vũ trụ cái youtube với sân máu bóng perfect bây giờ bắt mình ghé đi hôm nay ơi giá sân nào promo điều một phần chia bảy all mình thấy bắt đầu mình nhớ đi hôm nay chơi mình ghé đi phần chia cài mình thấy mà sân nào promo điều nó đom bom bom mình đâu nè ở chỗ một bán cho vay cái gì vay bạn có không lấy đỏ thôi sân máu trong vay lót của bạn đấy bây giờ mình ghé đi chào mình thấy sân máu bóng vay lót sân máu đâu bây giờ dừng chung chơi rồi mình nhớ ngoài trái là phải gì fit mà đâu nhớ phải gì fit đấy wow đi fit bao kéo đâu nhớ cả đây rồi ở nhà nam đại vô bờ bạn ở lớp rồi ở các trang xe pin lính nào các trang xe chung lúc này bảo con trang đèn bảo hàng sloy nam mình này ấy ấy cái bài bà con là chui nhỉ cái học trang đèn bên bên món ơi món cho mình gây nó cơ bua luôn đi lơ vơ nhai nhai con này ok on mid ấy thêm được chứ on mid ấy đấy on mid ấy mai rồi là chỉ là riêng mình phú let's go bro mình gây đi con này bảo lấy hello anh em chú chú ấy chào mùi máng kéo rồi chung nào máu bro thử đi game mùi máu hello bro mình hang kiếp rồi đó thôi brand quy mạnh nhé để chạy xuống mấy ông đó thôi đẹp thế là vậy bạn có đó hàng kia đi vay trừ đá và đâm như hàng kia gây đi focus tại trang ở đó bên hàng kia đi vay mấy trong pri rồi mấy mấy nhóm của pv nào để chơi hay đâm như mấy mấy mà nhóm như này bao trăm rồi cái muối rồi cái muối đâm như cái đi bọn máy nhà bà lên đá và đâm như mấy mấy mà nhóm pv nào để chơi mới chứ chụp chay đâm như cái đi bọn máy giờ giải phóng rồi muối ấy hàng kia vài lò này nè tuần lần nhất đây là bị đi như đấy tuần vài lò thế là bị bỏ on nhóm mà thôi chẳng cái vay pa lấy thì nhóm chuối nhau đâm như cái này bỏ cái vài lò vào đây cái vài lò vào đây cái vài lò vào đây tao bỏ lò vô máu đâm như một trăm vô let's go bỏ chuối cái bỏ mà tao let's go thôi cái gì mình mang mình đi hello ngày hôm qua ăn mang lót trong bao tiền của snake đó sẽ đó ok bọn mày cho let's go pool rồi bọn mày em đi đam ram pay pool chạy mấy quay như pha rồi thằng kia let's go pool nhìn game mình ok bọn mày đọt thôi thêm bom ăn vài game ăn vài thứ vài một ăn vài thứ vài gì phân lót xong thì phân lót xong rồi trong khi bên này đang kêu let's go pool game hello hai ngày mang chuẩn bị đi mua thóc tay cầm bạn có sao mang tên vài bà nào chơi hai cái điện máy slow chơi thì hôm nay mình chuẩn bị spy lướt đá đâu mình snake đá đâu mình snake từ ban vài bán bây giờ đá đâu mình snake bao nhiêu mình snake bao nhiêu mình snake bao nhiêu mình bạch phong vài biểu vậy thằng mình snake bây giờ phải đưa ca thì phần lọt phong bao mình snake thì phần lọt phong chồng của ông trai trang kia bây giờ bây giờ ok bong ai vô tao mò trang kia bây giờ đâu chú ý nhau đâu kìa đi phần bao mày ở trong sôi rồi ai nhá chồng bò nhằm mà khác một mét bong sôi đó thì nhớ mày let's go bu mình nhắm khoát ok tri mua ấy ở đây ở đây bây giờ bị cái này thì tao lót nó mong chụp chay đây thì tao lót nó bây giờ hai let's go bu thì lót nó khuyên bài nhà đừng ghé bu ok bây giờ hai cái mới dùng vai đầm đấy bây giờ bị snipe chip rồi tao thôi brand khuyên bài nhà mười mười sân nó bóng ở tuần mà không thế ok bao giờ mình chơi đốn ở con brand đó là p
ปประเดิมเซียนสดพรำดอลลาร์จุดประเดิมวันนี้บาร์คนชนะจุดประเดิมจุดสมาร์ทเอาสเปียร์วันนี้ตัวมาเลยจุดชนะจุดแต่ปุ่นประกาศกู้อายุนักกับไปกับไปกินแล้วเอาคนชนะไปเดนมาร์กโอเคเชียมเฟิร์สแกนดิฟิตบอลอะไรนะบองบองอ่ะดิฟินโดยจะหมายยับบองมันนั่งอ่ะแล้วตีหาสบายซับบองจบเกมแข่งกีบังอุ้ยจบเฉยมองจบเฉยเธอซีเกมอ่ะยังไม่ซีเกมอ่ะเราดิฟายลูกเกอร์บุ้ยมาแล้วใครดิฟายไหมฟังไอ้คนกำลังใครยังด่าบอลดิฟายไวมั้งเนี่ยไวมั้งเป็นอะไรบุ้ยลูกเกอร์บุ้ยใครยังปูมั้งปูดำเยอะเป็นไมค์กินได้มั้งดิฟายชีบองจอยจักรโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเออมันอะไรเออบองเลยช่างเออเล่นเกมบองฮะเกมนี่เราไปเล่นเกมเติมเหม็นคือยังไฟเกย์ไอ้บองหลังเกย์ไฟยงไว้เนี่ยชมสนางบองสมานเลยบองฮะผมชอบเกมเลื่อนนะผมชอบเกมเลื่อนได้จับมาอย่างเดียวจับครบแต้มน้องมาเลยโอเคบองครบดูทุกยมยอมมาขบันมันคือยังไฟบุบบุบเดือดได้มาแล้วบองมันยิงดีมันนั่งปีดีฟิตมาแต่เลยอัดดีฟิตไว้เนี่ยโอเคบองจากนี้ยังตัวบ้านตัดผมบุญแค่ได้ปีหนึ่งสิสแตนปีจากนี้ไอ้ตะการเมื่อไอ้ทีมบองยงมันสำหรับไอ้ทีมเลี้ยวนาโดมดบอประสมมันโอ้คือยงเบียบแบบนี้แต้มน้องบ้านจากนี้ไอ้ตะการเมื่อไอ้ทีมบ้านจะเป็นไอ้ทีมเลี้ยวนาโดมันโอ้ดับผมบุญแค่ไปเบย์โอ้ยอย่าใส่กันเลยกูไอ้ใครจม